الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Mappammulai makkokkoe. Alena mani botting aroanewe aga melo napigaukeng benena, botting makkunrai aga melo nagaurengngi lakkainna. Botting aroanewe deno cukup ganteng, botting makkunraie Rahmatia cukup cantik. Idi manitu essota essoewe. Alhamdulillah, inilah yang kita inginkan dan harapkan, Bapak sekalian, terlaksana perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang saya sedikit, Bapak Ibu sekalian, yang saya sedikit ingin komentari bahwa tadi saya hampir-hampir meneteskan air mata melihat dua bola mata seorang Ibu Bahria. Bahria, ada adiknya namanya Bahri. Witenangnge oki e kue HP ku e, kada magi ji napada asanna aroane, asanna makkunrai siddi Bahri. Wai wita mani munrinna Bahri ya paling siddi. Macca almarhum Laiya mabbere aseng lokko anakna, macca Ibu mabbere aseng lokko anakna, engka yaseng Bahria, atau yaseng Bahri. De wisseng ero sisa'e pa engka mopa di? Engka mopa selain daripada itu. Alhamdulillah Rabbil Alamin, kenapa saya sebutkan rinci ini adalah seorang Ibu Bahria adalah seorang yang cukup tangguh di dalam menghadapi tantangan hidup. Ada lima amanah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang ditinggal pergi oleh suaminya, Pak Samsudin. Dengan ketangguhan seorang Ibu Bahria, alhamdulillah mampu mempertahankan kelima hamba Allah sebagai amanah kepadanya. Bapak Ibu sekalian, keluarga mempelai laki-laki dari Parepare, insya Allah kurang lebih 7 bulan yang lalu saya bergabung di tengah-tengah keluarga ini. Saya bergabung karena anak saya menikah dengan salah seorang saudara daripada botting makkunrai. Saya tidak panjang memberikan nasihat sekitar pernikahan. Satu, ananda botting rone tingerangi tabacai denre. Siga taklik jancinna botting aroanewe loko bainena. Nomoro seddi, de usalai baineku Bahria dua taung berturut-turut ko de upodangngi, de upissengngi, de naijinkanna. Jancinna botting aroanewe loko bainena, saya tidak tinggalkan istri saya 2 tahun berturut-turut tanpa memberitahu. Pura tatanda tangani, Nak. Jangan lakukan hal itu karena kamu sudah tanda tangani. Ko meko salai bainemu Rahmatia 2 taung, izin dulu. Berarti ko itu nagenna 2 taung, ko di permisi. Pak, ini adalah janji. Satu. Yang kedua, saya tidak akan menyakiti jasmani fisik istri saya. Nah, aja mupeddi-peddiri bainemu, Mbok. Dena gaga pana tuna, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Mega tau urane pakalebbi bainena, sangadinna engka ti urane malebbi. Sibalikanna, degaga urane pakatunai bainena, sangadinna engka ti urane matuna. Berarti idi kemuliaatta buranewe taggattungngi ku baineta. Iko makanja i bateta idi buranewe lokko baineta, maka mulialah kita di sisi Allah. Tapi sebaliknya, kalau masih mau narekko mane majai pergaulangnge lokko bainewe, maka laki-laki hinalah kita. Ma akraman nisaa illa karimun, wa ma ahanahunna illa laimun. Itu yang kedua. Yang ketiga, saya tidak akan mengosongkan belanja istri saya 3 bulan berturut-turut lamanya. Ya. Jadi tanaini nak tomoroane uleng siaga makkokkoe anak. Bulan 11, 12, bulan 1 aja lalo nani pappeangngi belanja baine 3 bulan berturut-turut. Kemudian yang keempat, saya tidak akan mengabaikan istri saya 6 bulan lamanya. Nangnge engka de'na isalai 2 taung, engka si makkokkoe 6 bulan. Iyaro na 2 taung isalaiwi de'na poda-podang. Iyewe de'na isalai tapi nasengnge tomatoatta nagattu pada raga natimpa tacciceng. Iya lomi celli issa pada engkaki. Celli mo nakkutanana de' sto, padahal pura dipannikka asal jadi istrinya. Makkedai tauwe na, botting aroanewe, lebih baik sakit gigi daripada sakit hati. Usahakan namo sakit gigi de' to, apalagi sakit hati. Usahakan aja musakit hatinya, aja musakit hatinya bainemu. Nasaba aga, nasaba iyako malasai isie, wedding sa engka pabbura-buraiwi, tapi ko malasai atinna, entah di mana dia bisa dapatkan dokter untuk mengobati hatinya itu. Ini yang saya pesankan, ya mombo makkatenni massa e di dalam melayarkan bahtera rumah tanggamu, empat yang kamu sudah tanda tangani, ingerrangi madeceng. Ibu Rahmat ya, ko takko engka seddi wettu matu na makalelleng, paringerrangi ya. Ya, alai buku dike tappa mulobba, yang ke jancimu. Nah, kemudian saya pesankan kepada Rahmatia, Rahmatia Ananda, dua rupa na bawang podakki na, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Lau kuntu amiran ahadan bissujudi, la amartu zaujata bi an tasjuda li zaujiha." Oh, Ibu, Ibu, makkedai Nabitta, bennengnge biasa ka suro tau sujud lao ri padanna rupa tau, maka makkunraie na usuro sujud lao ri lakkainna. Tanra aga iyaro? Tanra makkeda, meloi Nabitta pasilenrerei Puang Allah Ta'ala sibawa lakkaitta. Ya, coba pakkolingngi. Meloi agamae pasilenrerei lakkaitta sibawa Puang Allah Ta'ala. Apa iyaro melo iyonre sujud hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi makkeda Nabitta, bennengnge biasa ka suro tau sujud lao padanna rupa tau, istrilah yang saya suruh sujud kepada suaminya. Begitu penghargaan agama kepada laki-laki. Yang kedua, pabelaiki pole ri musibae bencanae, nasempoiyangngi dalle'ta salama lino akhirat, insyaallah subhanahu wa ta'ala. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Angin memiriku masa, ritujui tontonganna, tu saroa takkalupa. Angin memiri, angin rati. Nakuasai kale.